Kiyólla buli ítara koumor bát uddá, tuáñra raindá bát uddá noiddo. Kiyólla tuáñra bát diyóre dóra do. Tuáñra raindá salon, bát, modot kessú diya no. Ítara ki, ítara duk mehénnot gorér. Tará tuáñrallai, añárallai buliyóre ham gorédde. Yían ói añárallai buliyóre mukammal ítar kintu ódde. Ítar ki motolob, íte cóhid óiyore Arkanor mazé, Arkanor zobinor uore kuffar loi lorai gorí cóhid óiyore híte jonnot ódde. Ítar hók íte adai gorédde Rohingya thaimor mazé asé te. Accá, zane. Toi íte tuáñr bát kiyólla háibo? Tuáñr faní kiyólla háibo? Tuñí kúci zodi ekká rasta án dahái dibolla uddá zodi toiyar no ódde óile, rahabari gorí ekká rasta dahái dibolla ín uddá toiyar no. Ekkána rahabari gorí rasta dahái dibolla ín uddá toiyar no. Nain somottí 25 zon dóri eri nigiyói. Maincór hóbor gó hotá ariya. Héndilla Busidong elakattí beca beci zagattú 30 zon, 20 zon, 10 zon, háñt zon, fañs zon, 10 zon, 15 zon, beçi óre, beça óre, rati óre, dinot óre, gorí félai. Keén goijjé dé? Dahaiti koume bouzu. Mok dekíle koume bouzu. Allah, Allah. Ó Allah. Lori uddá no zane. Mogor hélaf hoité uddá razi nai. Ketikka baáre taré hodún asé de híine de Mogor uzu dawot der de der. Mogore hén dawot der. Baáre asé de híine. Toi Mog bála, Mogor dinot zo. Mogor bái mano. Moge hoódde yián fúno. Borma bála no, Bormaye 70 bosór mula añáráre maredde. Ebe kube hoi fare, kiccú háiye dóile yiánollai hotá di no fare mukammal. Honó mikká. Tuñí zarot girós, ze girosor eçe táikko, goru soraibólla, zal baibólla, ziyán goríbolla táikko, ítara ham no gorí oinno dangura than goillé tuáñre thiañ dibo né báisu? Akol estemal goró na. Te baáre ziín hodún agor furan, agor furan koumor, koumolla ham goríbo buli hoi murad zaiyóre no goré, dahaiti óiyore aigiyói. No fúno né, Afganottú hodún Pakistanot aigiyói, Afganot gilgói, intu hodún Pakistanot mazé morissuralla hoijja diyóre aigiyói de buli. Tíine kiyé aññí gazi hoór, kiyé hazi hoór, ek ekzone gazi buli hoi nam rakér. Morissuralla hoijja diya aigiyói hoódde keén lager niki tuáñtte? Yé eçé koumor moddé aññí hoódde aññí gazi. Te yá hodún héndilla furan dahaiti ókkol héçe gil de héndilla dahaiti ókkol. Dase burar dara no óiye gai. Hítara aiyóre, dase koumor iín gorér. Hondin uin gorér gai. Mogor hár hísabe Mogor gaasi bana forer né? Toi ítarattú Mogor lombor tombor asé wa. Toi ítarar hár hísabe ítarar loi join dito hoór. Bormaye 70 bosór maijjé hare loi, Mogore loi. Íte yían no deké. Yían no deké. Bormaye 70 bosór maijjé hare átor loi. Manúic uggúaye bóle ar uggúa maincóre haçi félaiye. Ar uggúa maincóre haçi félaiye. Ki loi? Doo loi. Loçi loi ki haça zaibo né? Faça zaibo de. Doo átot lowa no foribó. Doo zodi átot loile, to kila háitte doo loi. Borma sorkare Rohingyare maijjé. Háitte ki loi? Háitte de yó Mog loi, maijjé de yó Mog loi. Mogore doo banaiye. E gorur aholor mazé yían no dóre. Ek goru no, 20, 40, 50 goru, duñr, ín no dóre. Agar no dóre en hoilé tuñí ítare kiccú hoibar asé né? Zaror mazé mozut táikko, ítare dán kúra tangara foribó. Agar no goró de óile, tuñí hítar mazé tuáñre beton no dibó. Toi Mogor founder ókkole, ere ki e bagitte aiyóre diya forer né? E bagir manúic Bangladecor mazé bóra, sekkén direct boro boro sekkén ókkol asé. Tóile yíantu íbar báiyoré der, híbar fólanaré der, kintu ezzone lor, ezzone loiyóre bekkín borak gorér diriya. Yar age lockdownor mazé Malaysiattú ezzone manúic bekkínoré 500 500 diíl de no niya. Há, hara ere beci maincóre kiyóre 500, 1000 aníla diíl, ere kiyór kin kiyé no diya háiyo félaiye. Ezzone de de. Tuñí te e bagir fondottu der, Híin koumottú ezzone lor. Íte borat gorér, tui hotá yián tuli dibi, hotá uin añára tore de asé.